uno che ndava a comprarse un mascio. No. A fato na cosa bona, a fato na cosa bona. A comprarse un mascio. Va su l'alevamento dei masci e fa: "Cosa vuto?" "Mi vojo un mascio, se scelga queo che vol." Va ben. Sto qua che fa: "Mi vojo queo." E ora el paron el va da drio el mascio che ciucia a coa. Sto qua l'è 150 chili. "No ghe credo che l'è 150 chili." "Porta qua in pesa." Mete in pesa, 150 chili. "No ghe credo gnancora, varda che semo de fameja", ghe ga dito, "vo ciamar me fiolo." Va a ciamar: "Toni, vien qua, cosa che gheto qua? Pesa quel mascio." Sto qua va par drio, ciucia a coa, 195 chili, sto qua fa. "No ghe credo", che fa el cliente. "Mete in pesa", mete in pesa, 195 chili. "No, no ghe credo gnancora", ghe ga dito, "va a ciamar to mama pure, va a ciamar to mama." E va a ciamar so mama, dopo torna: "Ride a to mama?" "Al momento no, parché xe drio pesare e postine."